Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu hezie 17 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta rabe hanggene nzimai kezingkeu hezie 16 mai ge ting hegî nchat kechum aigum hige Election Commissionme ne peting naimikpui ze di nchi gai de lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe ze pe gu step zai peset se sena ge voting ze tuâ gu lei ze kacheu de lei. Keramkeu hezie 19 mai gene chu ze ncheukeu hezie 10 kechangbe voting ze bam gu zai ncheukeu hezie 4 mai dezaine anui ne vote tuâ gaibe gu perachi zai chu gu party gum ne dui zai ngamwang mei zai chu gume ne Prime Minister ze tew gu mei kacheube ze du chi gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei lui ge Election Commissionme ne election zai vote tuâ rabe gu peting naimikpui ze elan tew nchi gai nibe chang dadege All India ge Code of Conduct ze du kaikam gai de lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election nta ra hangge step sena ge ze railangbe step ge ze keramkeu hezie 19 mai ge nta gu zai state 21 zai pe gu seat pelane 102 ge voting ze bam gu lei. Zai pakenabe ge keramkeu hezie 26 mai ge zai pe gu state pelane state 13 zai pe gu seat pelane 89 ge voting ze bam gu zai pakechumbe ge kepeikeu hezie 7 zai state 12 zai pe gu seat pelane 94 ge voting ze bam gu zai pamedaibe ge kepeikeu hezie 13 state zene state 10 ge zai pe gu seat pelane 96 zai pamengeube ge kepeikeu hezie 20 state zene teset zai pe gu seat zene 49 ge voting ze bam gu zai paserukbe ge kepeikeu hezie 25 state zene sena zai pe gu seat zene pelane 57 ge voting ze bam gu zai pasenabe ge ncheukeu hezie 1 zene state teset zai seat zene pelane 27 ge ze voting ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election kantabe zai ge ze assembly election ze du nta mpam gu lei. Zai chibe hanggene Election Commissionme ne pe gu schedule ze du teleu gai lu de lei ze kacheu de lei. Naikum ge assembly election Andhra Pradesh, Arunachal Pradesh, Sikkim zai Odisha ge ze assembly election bam rabe ge ze Andhra Pradesh ge ze kepeikeu hezie 13 mai dezaine voting ze tuâ gu zai Arunachal Pradesh ge keramkeu hezie 19 mai dezaine voting ze bam gu zai Sikkim state North East ge ze keramkeu hezie 26 mai dezaine bam gu zai Odisha state ge ze hezie 3 ne cheu ze tingnaimikpui kecham kecham mai dezaine bam gu lei ze kacheu de lei. Kepeikeu hezie 7, kepeikeu hezie 13 zai kepeikeu hezie 25 mai dezaine Odisha state ge bam gu lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election benai a assembly election tew nsam ra hanggene Election Commissionme ne penui ne pe gu schedule ze petingnaimikpui ze pehî ze du di nchi gai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge bank yilangbe RBIme du ze Risk Management Award ze ngau de lei ze kacheu de lei. Central Banking Londonme ne hengeutew gai ze penui hangge kela ze pei de lei ze kacheu de lei. Zai Risk Management Award ngaube lam ge Indiaram kedei gu bank dilangbe RBI Bank zene railangbe ge lamui lei ze sa de lei. Indiaram kedei ge ndamai lut ge CAA hingde kaigaibe bechâng dadege, chunage Indiaram ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court ge ze petition 237 sone du ki ze wangchang de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene aibe CAA hingde kachibe kaigaibe lam ge ze CAA hingde du ze tew'ngga gu mei nung ne bam bam gu mei kacheube lam ge kezingkeu hezie 19 mai dezaine Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court ge ze hesam ze heki zai chige hesam ze penui tu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze naikum tingkum kum 2024 CAA hingde kaigaibe bechâng dadege mina kekieme ne lunei ze penui suiyime du lamui zai mina kekieme ne lu gai lak ze protest tew ra hangge du kakedame du lamui zai chirumak ze Indiaram ge state kecham kechambe bam ge mamik mamik kane protest du tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge aibe CAA hingde lam ge America kedeime ne du sa ze aibe CAA hingde ze Indiaram kedeime tewtui mi tewtui mak mei kacheube ze pi gu zai penui ndaigume tak tew hingde du ze follow tew mei kacheube ze pi gu lei bebe ziegene Indiaram kedei ge Foreign Ministryme ne America kedeime du rang ze aigumbe anui gu history nangnui mâ du chî mak lei zai anui gu history lam ge nangnui kedakedau lecture pei bak leu ne yi lei ze Indiaram kedei gu Foreign Ministryme ne America kedeime du ze rang gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge CAA hingde kai gaibe pechang dadege country kecham kechambe ne du ningdaulakbe zai penui ne penui suibe sam ze du peichang gai zai chunage country kecham kechambe ning kahereube du bam di de lei. Zai mina kekiebe ne CAA hingde lu gai lakbe zane mau mak ketew ze Indiaram kedeime makbe du ze Indiaram kedei gu nagarik zai penui du ze citizenship ngau gai dezaine penui du mau mak ketew ze mâ kangga kakeleube pat mei zai penui du luto ra hangge luto hung gu de lei bebe ziegene mina kekieme ne aibe CAA hingde du ze lu gai lak che chunage protest tew ra hangge kakeda lei ze sa de lei. LIC ge mâ tâtew ze bamme gu penui gu salary ge ze 17% nto gai gu lei ze kacheu de lei. Henaikum ge MP election suge EDme ne action kedibe queer policy tew ze sak ze kameneube lam gene Telangana state gu keraibe ting Chief Minister tewbepeu KCR na heleumpui pe zi zene Kavitha kacheube pui du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Zai pe na heleumpui Kavitha kacheube pui ze du MLA kau lei ze kacheu de lei. Kane leuse du EDme ne pechu ze kunta kak teset neu zai kedi lube chang dadege petai gene ngkau kau mi nnum kansiabe misongga ze bam dibe ziegene EDme ne chibe Kavitha kacheube pui du ze nîm di de lei ze kacheu de lei. Gari poine car kateleube company kecham kechambe du ze keramkeu ziege tingkum kum 2025 riâ kechangbe ge seat belt alarm kai kam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. NHAIme ne pelam zane chuna ting ge gari accident kekiebe pat chibe ziegene NHAIme ne sa nto gai ze tingkum kum 2025 riâ ge gari poine car ge ze seat belt kai kam ra zai mau mak ketew ze gari start tew gai lu ze mimi gene du seat belt kai mak pe luage hekuâ kecham chambe nra ra zai seat belt kai ra hangge rang rabe gu alarm ze kai kam ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai anui gu security ane meba ge la lei kacheube anui haimena nting ra de lei. Nang ne gari kakereibe kilo ge nang ba gene nang ne nang karunne nang chu control tew lu lei dezai nane nang keringbe ze nang karunne nchun ri le bui lei. Kane leuse du nang gene nang gu security ze nang ba ge bambe ze ningchi mak lei dezai nane aibe ze anui nting mi sing rabe kanangbe kat kau de lei. Chibe ziegene mimi ge du gari poine car tei lei dezai nane seat belt kai ra zai chirun mak ze anui gari poine scooty zai ngkau kau mi teime leine zu helmet ze kai sing ra hangge aigene haimena du chitau gai de lei. Namai keramkeu zie 17 tingkum kum 2024 naimik mai tingchu gu Zeme mangkane aigene lui kai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimik pui nsangne pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.